Rui pheka buri besala bolong mansa kon video ko naidi kedo lok omang pling ka gongga nogor faising ni aburi hingke wine juk te achala hingke tiprasa bini bihik tong Rubukna sinnal tei busa mangi tong bini haikana bo jasmai tong wansa buri rogoi naidi bini mukhang oro kaham ke tisalia cameraman kedo lok norong nugui makana of kormo t-shirt kanjak abo belai no behia pu bura angkha bo I mean bini bihik busa tongoi bo atui ngui tong bo wansa buri rogoi sigla tongo kuli buri rogoi sigla tongo tam ngui tongo chua kharak nungu bini amtui te pailai apu getini khebo manjaka lukurong sigang darak sidak ta khebono abun pore khe police ro hnai pu ikomo khete kisa priti jo matiani viral video I think norok baksa nugia khuna abun baga ang norok no telegram ri nai video link rijak tong comment box and description box o norok nai manai en jara nugia khu en telegram o join khai nai meya tabu ge norok an instagram text khai di kun mungsa problem khai telegram o tamung join meya screenshot nai rodi ang problem solve khai na bagui chai rok nai baksa jara saimia rok